Günlerden pazar. Sonbahar tatilimiz başlamıştır. Belçika'ya doğru yolcuyuz. Selamlar herkese, merhabalar. Gezgin karavancılar yine gezmelerde, yine yollarda. Bugün sizlere Belçika'nın Gent şehrinden sesleniyoruz. Dün geldik. 10 Ekim Belçika'ya geldik. Bugün 11 Ekim. Dün çok fazla gezme fırsatımız olmadı. Bugün gezmeye, keşfetmeye devam. Bisiklet ve rololar ile gezmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar, kaldığımız alanı göstermek istiyorum. Securex burası arkadaşlar. Şehir merkezine yaklaşık 3,5 kilometre, bisiklet ve elektrikli rolo ile ulaşım çok kolay. Hemen karşıda otomat var. Günlük 3,5 euro ödeyip burada konaklayabilirsiniz. 2 gündür buradayız. Memnun kaldık. Ayrıca bir defa bilet çektiğiniz zaman 24 saat geçerli. Başka yerlerde de plakanızı verip kullanabilirsiniz. Şöyle yakından adresi size tekrardan göstereyim. Securex. Gent'teki kanallar içerisinde bu tür küçük botlarla belirli bir ücret ödeyerek turistik yerleri gezebiliyorsunuz. Çok enteresan. Onlar bizi fotoğraflıyor, biz onları fotoğraflıyoruz. Ben gerek duymadım çünkü istediğiniz yerde durup inceleme yapamıyorsunuz, fotoğraf çekilemiyorsunuz. O bakımdan biz buna gerek duymadık. Gent'in en önemli görülmesi gereken yerlerinden bir tanesi olan Gravenstein Kalesi'ne doğru ilerliyoruz. Şu anda burada bir meydan var. Bütün binalar, kaç tanesi haricinde 500-600 senelik eserler, hepsi korunmuş, günümüze aktarılmış. Az geride de zaten Gravenstein Kalesi gözüküyor. O tarafa doğru ilerliyoruz. Evet, şu anda Gravenstein Kalesi'nin yan taraftan görüyorsunuz. 1200 yıllık bir eser, 1200 yıl önce yapılmış. Etrafı sularla çevrili. Etrafında da çok değerli eserler var. Görülmeye değer bir yer. Kalenin içine doğru bir gidelim bakalım giriş ne kadar. Şu şekilde göstermek istiyorum. €12, 18 yaşından büyükler. 10 euro da herhalde küçük çocuklar için.
12 yaşından küçük çocuklar için. Kalenin giriş kapıları. Nasıl, güzel yer mi? Çok güzel, çok beğendim. Belçika'ya gelirseniz Gent şehrine uğrayıp gezmenizi şiddetle tavsiye ederim. Önder bir sigara molası veriyor. Rolosu yanında. Önder rolo, ben bisiklet ile. Bak bu taş döşeme yolları göster. Oraya gelirseniz antik şehre girdiğinizde her tarafın taş döşeme olduğunu göreceksiniz yolların. Buraya elektro roloyla sakın gelmeyin çünkü roloyu elinize almak zorunda kalırsınız. Bisiklet olabilir ama elektro rolo olmaz. Antik şehre lütfen elektro rolo getirmeyin. Evet, şöyle yakından göstereyim. Görüldüğü üzere antik şehirde her taraf taş döşeme. Elektro roloyla problem yaşayabilirsiniz. Bu kısımdan itibaren devam edemiyoruz. Rolamızı ve bisikletimizi kilitleyeceğiz. Yürüyerek gezmeye devam. Evet, kentin en önemli görsellerinden bir tanesi olan Gravenstein Kalesi ve hemen arka tarafında zaten şehir merkezi var. O tarafa doğru ilerleyelim. Bu meydan çok önemli. Mutlaka görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. Arka tarafa doğru ilerleyelim. Bakalım neler çıkacak. Kale çok iyi restore edilmiş arkadaşlar. İçeri giriş 12 euro kişi başına. İçeri girmiyoruz. Meydanı şu şekilde almak istiyorum. Şu görmüş olduğunuz botlarla şehir turu yapabiliyorsunuz. Şehrin her tarafında kanallar var. Dediğim gibi 15 euro kişi başına ödeyerek nehirden şehrin, antik şehrin görüntüsünü alabilirsiniz. Lakin dediğim gibi durma imkanınız yok.
Evet, şehir merkezinde dolanmaya devam ediyoruz. Gerçekten Gent'in mimari anlamda tarihi dokusu çok iyi korunmuş. Özellikle bu kısmı mükemmel. Herkese tavsiye ediyorum buraya gelmeleri için, buraları görmeleri için. Şimdi yine özel bir yerdeyiz. Görüyorsunuz. Tahmin ediyorum bu bina belediye sarayı. Arka tarafında da şehir katedrali gözüküyor. Gerçekten çok muhteşem bir katedral, kilise. İçine girmek istiyorum. Bakalım, bir gidelim arka tarafına, giriş kapısına. St. Michael Kilisesi'nin yanındayız. St. Michael Kilisesi saat 2 ile 5 arası, yani 14-17 arası açıkmış. O yüzden içine giremiyoruz. Ama şehir merkezinin arka plandaki görüntüsü St. Michael Kilisesi'nin yanından harika.
Şu ana kadar şöyle bir elbise diktiremedik kendimize. Ha? Bakar mısınız şu elbisenin güzelliğine? Şimdi Gent'te ilginç bir şey gördük. Şehrin muhtelif noktalarında erkekler için düşünülmüş küçük tuvaletinizi yapmak için bu şekilde otobüs durağı gibi koymuşlar. Tabii dışarıya doğru bakıyorsunuz. Milletin gözünün içine baka baka. Millet de sizin gözünüzün içine bakıyor ve küçük tuvaletinizi, ihtiyacınızı gideriyorsunuz. İlginç. Evet, yolların bu şekilde döşeme taş olması maalesef elektro rola için hiç ideal değil. Ama her taraf bu şekilde. Lütfen buraya elektro rola ile girmeye kalkmayın. Kullanamazsınız. Bisiklet olabilir ama elektro rolo şansınız yok. Bu sokak ilgimi çekti. Buraya girmek istiyorum. Bakalım şu yan tarafa. Buralarda her taraf restoran ve kafeteryalar. Evet. Bu bina çok modern gözüküyor ama 1363 yılından aşağı yukarı 750 senelik bir mazisi var. Bir içeri girelim. Müzeymiş aynı zamanda. İçeride tadilat var. Evet, enteresan. Yavaş yavaş toparlanıyoruz arkadaşlar. 2 gün burada konakladık. Gent'i gezdik. Bu arada Gent'i gelip görmenizi, gezmenizi şiddetle tavsiye ederim. Çok beğendik. Şu anda duyduğunuz ses jeneratörün sesi. Elektrik ihtiyacımızı karşılamak için. Karavanla gezme heyecanınızın gitgide arttığını biliyorum. Hayallerinizi ertelemeyin.